che bello non ho capito quello che vuoi dire ti voglio sempre spingere l'acqua io ti voglio bene allora vaffanculo o perché no non c'è bisogno di dire le parole non c'è bisogno di dire le parole perché gli ho detto la faccuna scusa ma era mio figlio che parlava non fa niente se ti faccio una caretta mi perdoni se ti faccio una caretta mi perdoni non c'è bisogno di chiedere scusa hai capito che ti ha detto di di grazie grazie basta però mo io rompe delle schiavole è il mio amore è il mio amore ha detto la mia assurda sa parlare con il nonno ok hai detto grazie grazie Grazie.